Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Республикӑри предприятисемпе организацисем шалу вӑхӑтра тӳлеменрен ӗҫченсем умӗнче 31 миллион тенкӗ парӑма кӗнӗ. Йывӑрлӑхран мӗнле тухмалла ҫак ыйту хуравне Михаил Игнатьев правительствӑпа ирттерекен канашлура шырарӗҫ. Чӑваш Енри экономика министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑри хӑш-пӗр предприятипе организаци ҫынсене ӗҫ укҫи вӑхӑтра паманран пысӑк парӑмра. Ӗҫпе тивӗҫтерекенсем патне тӗрӗслевсемпе тухнин усси пурах. Хӑшӗ-пӗри кун хыҫҫӑн укҫа-тенке парса татнӑ. Чӑваш Ен санатори Канашри хула паркӗ, Промтрактор-вагон предприяти тата Шупашкар типографи вара пысӑк йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев парӑмҫӑсемпе ҫирӗпрех ӗҫлемеллине каларӗ. Енчен те ӗҫпе тивӗҫтерекен ҫынсене шалу вӑхӑтра параймасть пулсан, хӑйсене панкрута тухнине пӗлтермелле е организацие сутма тӑратса парӑмсене саплаштармалла терӗ. Ҫулла ҫитнӗ май шыв хӗрринче инкек тухас хӑрушлӑх пысӑк. Пӗлтӗр 60 ҫын путса вилнӗ. Вӗсен шутӗнче ачасем те пур. Шар курнисенчен ытларахӑшӗ шыва ӳсӗрле кӗни паллӑ. Чи малтанах ҫынсен ку вырӑнта шыва кӗме юрамасть тесе асӑрхаттарнине пӑхӑнмалла. Паянтан республикӑра 47 пляж ӗҫлеме пуҫланӑ. Улатӑрпа Ҫӗмӗрлере тата Патӑрьел районӗнче шыва кӗме ятарлӑ вырӑнсем палӑртман-ха. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑнӑран пушар тухас хӑрушлӑх пысӑк. Вӑрман хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем сыхӑ тӑраҫҫӗ. Вут-ҫулӑма сӳнтермелли плансем, ҫитӗннисене тата ачасене пушар хӑрушлӑхӗ пирки асӑрхаттаракан ӳкерчӗксем хатӗрленӗ. Вӑрмансене тӗрӗслеме хӑй ирӗкӗпе тухакан дружинӑсем йӗркеленӗ. Телее, паянхи куна Чӑваш Енри вӑрмансенче тата кану вырӑнӗсенче пушар тухнӑ тӗслӗх пулман. Канашлура Кӑкшӑм микрорайон шӑпи пирки те калаҫрӗҫ. Ҫу уйӑхӗнче ведомствӑсен хушшинчи комисси йӗркеленӗ. Вӗсем микрорайонти лару-тӑрӑва тишкереҫҫӗ. Микрорайонта пурӑнакан 119 ҫын капмар ҫуртсенчен 33 тӑваткал метрлӑ хваттере куҫасшӑн мар-мӗн. Шупашкар сити-менеджерӗ каланӑ тӑрӑх, застройщик ку сӗнӗве пӑхса тухма хирӗҫ мар. Кунта пурӑнакан тепӗр 195 ҫын ҫӗнӗ ҫурта куҫма кӑмӑл туса анкета ҫырса панӑ. 76-шӗ вара строительство организацийӗн условийӗсемпе килӗшнине пӗлтернӗ. Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни ҫурт тата ҫӗнӗ хваттере куҫассин вӑхӑтне палӑртса хушма килӗшӳ тусан аван пулӗччӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗччен микрорайона ҫӗклекен компанин хӑйӗн сӗнӗвӗсемпе халӑх патне тухмалла. Кӑкшӑм микрорайон шӑпине татса памалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Чӑваш Енре ҫӗнӗ прокурор Владимир Метелин тивӗҫлӗ канӑва тухнӑран ҫак тивӗҫе малашне Сергей Легостаев туса пырӗ. Паян вӑл ӗҫе пуҫӑнчӗ. Унччен вӑл Орел облаҫӗнчи прокуратурӑна ертсе пынӑ. Сергей Легостаев Чӑваш Ене уйӑх каялла ҫитнӗ. Хӑйӗн ӗҫтешӗсемпе хутшӑнма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ вӑл. Пӗрле ӗҫлеме хатӗррине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ прокурорпа паллаштарма Чӑваш Ене Атӑлҫи прокурорӗн пӗрремӗш ҫумӗ Сергей Зайцев та килнӗ. Чӑваш Республикин информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗн тивӗҫӗсене малашне Юлия Страйкова пурнӑҫлӗ. Кун пирки калакан хушӑва ӗнер Министрсен Кабинечӗн председателӗ алӑ пуснӑ. Юлия Страйкова министр ҫумӗн пуканне йышӑниччен пирӗн телерадиокомпанин директорӗн ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Унччен маларах ҫул ҫул ытла компани ертӳҫин тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗнче Юлия Страйкова 20 ҫул ытла вӑй хурать. Телекуракансем ӑна «Знакомые лица», «Персона» передачӑсем ертсе пынипе пӗлеҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енри пилӗк ҫемье ашшӗ-амӑшӗн мухтавӗ орденпа медале тивӗҫнӗ кун пирки калакан хушӑва Владимир Путин президент алӑ пуснӑ. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен йышӗ шучӗ кашни ҫул ӳсет, вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе республика Пуҫлӑхӗ тӗл пулчӗ. Ача ҫуратса ӳстересси пысӑк яваплӑх, тимлӗх, юрату иксӗлми пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ чӑвашсем мӗн авалтан ача ӳстерессине мала хунине каларӗ. Паян та вунӑ-вунпӗр ача ҫуратса ӳстерекен ҫемьесем те пур. Вӗсем пуриншӗн те тӗслӗх пулма тивӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене патшалӑх та пулӑшать. Виҫҫӗмӗш тата ун хыҫҫӑнхи ачасемшӗн ҫемье амӑшӗн капиталӗсӗр пуҫне 100 000 тенкӗ тивӗҫет. 4000 ытла сахал тупӑшлӑ ҫемье кашни уйӑхра 7000 тенкӗ илсе тӑрать. Анчах пур ыйту та укҫа-тенкӗпе ҫеҫ ҫыхӑнман. Тӗлпулура ҫӗр тата хваттер уйӑрасси, коммуналлӑ тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем пирки калаҫрӗҫ. Сусӑр ачасене ытларах тимлӗх уйӑрасси пирки те каларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Рябчиков. Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли куна халалласа республикӑн кашни кӗтесӗнчех мероприятисем иртрӗҫ. Шупашкарти Малютка ача ҫуртӗнче пурӑнакансем патне кунтан ҫемьесене пурӑнма куҫнӑ пепкесем те хӑнана килчӗҫ. Малютка ача ҫурчӗ 2002 ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Кунта ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ тӑватӑ ҫула ҫитмен 42 ача кил ӑшши тупнӑ. Телее, ҫулсерен вӗсен йышӗ чакать. Ҫак ҫутӑ та илемлӗ кун пепкесем пухӑннӑ хӑнасене сӑвӑ каласа, ташӑ ташласа хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. 1 июнь пысӑк уяв пирӗншӗн. Ҫак уява, конечно, эпир. кӗтсе тӑратпӑр, ачасене яланах саламлатпӑр. Эпир кӑна мар, тата пирӗн спонсорсем, организацисем, предприятисем ҫак ача-пӑча ҫуртне питӗ пирӗн пулӑшса тӑраҫҫӗ. Алина Вазикова кунта медсестра пулса тӑрӑшать. Хӑйӗн ултӑ тӑван ача пулсан та вӑл ҫиччӗмӗшне усрава илнӗ. Маша Шариповӑна пӗрре курсах юратрӑм тет вӑл. Пӗчӗк хӗр пӗрчи халӗ ҫак ырӑ кӑмӑллӑ ҫемьере пурӑнать. Паян вӑл амӑшӗпе пӗрле уява килнӗ. Эп ӑна август уйӑхӗнче илсе кайнӑ. Киле илсе килсессӗн хамӑн ачасем питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ ӑна. Юлашки пилӗк ҫулта республикӑра тӑлӑхсене хӑйсен ҫемйисене пурӑнма илекенсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫавна май ача ҫурчӗсенче ҫитӗнекен ачасен йышӗ виҫӗ хут чакнӑ. Паян пирӗн республикӑра 2300 ытла ҫемье 3000 ытла ачана усрава илнӗ. Кашни ача хӑйне юратнине, уншӑн тӑрӑшнине, хӑйне хӳтӗленине туйса тӑтӑр тесе тӑрӑшатпӑр, терӗ хӑйӗн салам сӑмахӗсенче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Ачасем пирӗн пуласлӑх, йӑха малалла тӑсакансем, пирӗн мухтавӑмӑрпа чысӑмӑр, шанӑҫпа тӗрев. Шупашкарта иккӗмӗш хут чи пӗчӗккисем ҫӑлтӑрпа зарядкӑна тухрӗҫ. Атӑл хӗррине тӗп хуламӑрти ача сачӗсене ҫӳрекен 15 000 ытла шӑпӑрлан ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пухӑнчӗ. Ачасӑр пурнӑҫ, калчасӑр уй-хир теҫҫӗ ватӑсем. Ача-пӑча сассисӗр кил-ҫурт илемӗ ҫуккине чылай ашшӗ-амӑшӗ лайӑх ӑнланать. Вӗсем йӑх-ӑрӑва тӑсакансем-ҫке. Чӑваш Ен Правительстви ачасем ҫирӗп сывлӑхлӑ ӳсчӗр, паха пӗлӳ илччӗр, вӗсем спортпа туслашма, пултарулӑх енӗпе ӗҫлеме, ӑс-хакӑлпа кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен йӗркеллӗ аталанччӑр тесе мӗн кирлине пурне те тума тӑрӑшать. Вӑл пирӗн пуянлӑх, Чӑваш Республики ҫӗрӗн пуянлӑхӗ, ашшӗ-амӑшӗсем, воспитательсем паянхи куна ҫак уява илсе килнӗ ачисене шӑрӑх пулсан та ачисен питӗ пӑхсассӑн питӗ савӑнмалла ачисем ҫине, мӗншӗн тесессӗн вӗсем пурте кулаҫҫӗ, пурте савӑнаҫҫӗ, пурте туслӑ, пӗрне-пӗри юратса пурӑнасшӑн. Ҫавӑнтан килет ӗнтӗ паянхи куна пирӗн малашлӑх. Хаваслӑ уяв паян республикӑн тӗп хулинчи Хӗрлӗ тӳремре иртрӗ. Ҫӑлтӑрпа зарядкӑна аслисем те тухма кӑмӑл тунӑ. Ачасемпе ҫӑлтӑрлӑ зарядка ирттермешкӗн чӑваш спортсменӗсем пулӑшрӗҫ. Чӑваш Енри фитнес-аэробика федерацийӗн президенчӗ Оксана Вербина ачасем валли ятарлӑ хусканусем хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ачасемшӗн тинех савӑнӑҫлӑ вӑхӑт ҫитрӗ. Хӑшӗ-пӗри каникула портфель ывӑтнинчен пуҫларӗ. Портфель ывӑтассипе ӑмӑрту Шупашкарта иккӗмӗш ҫул иртет. Ҫакӑ Кучӑмала ача-пӑча студине ҫӳрекен ачасен пуҫарӑвӗ. Ӑна Чӑваш Ен наци телевидени йӗркелет. Куҫа илӗртекен парнесемшӗн шкул ачисем кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те тупӑшрӗ. Чи пултаруллисене кӗнеке, мечӗк е тата каникулта усӑллӑ пулакан ытти япала парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Евгения Егорова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен.